Et salut à tous, c'est Pépé, bienvenue sur Space Engine. Je voulais vous remercier tout d'abord pour l'intérêt que vous avez porté à la première vidéo. Je m'y attendais pas franchement, donc merci beaucoup. Je vais lancer tout de suite, on va se retrouver, voilà. On est directement dans notre simulateur. Donc pour ceux qui découvrent un petit peu, j'ai fait une vidéo de présentation sur laquelle vous pourrez voir un petit peu les bases et le concept en fait de Space Engine. Donc voilà, je me suis posé une question sur laquelle ce logiciel pouvait m'apporter une réponse. On a l'habitude de voir notre coucher de soleil, très beau coucher de soleil sur notre planète Terre. En fait, on n'aura jamais peut-être l'occasion de voir un coucher de soleil à partir d'un autre point dans notre galaxie. Avec ce logiciel, je me suis dit, mais oui, bingo, c'est ça. J'ai envie de voir un coucher de soleil sur Mars, j'ai envie de voir un coucher de soleil sur Saturne avec les anneaux, et ça je pense que ça va être complètement malade. Donc voilà, j'avais cette envie de vous partager ça. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va s'éloigner un petit peu de notre planète Terre, comme ça. Voilà, on est en train de la quitter, je vais augmenter doucement pour qu'on puisse accélérer. Hop, on va prendre un peu de hauteur, et puis je vais remettre... un truc qui est très pratique, qu'on a vu dans une des vidéos que j'ai fait, ce sont les orbites. Voilà, on va dessiner... Alors, ça serait bien que je me remette un peu plus dans le cap. On va redessiner, voilà, toutes les orbites en fait de notre système solaire, ce qui nous permet de retrouver très rapidement la planète qu'on cherche. On va augmenter la vélocité de manière à avoir une vue d'ensemble sur notre système solaire. Voilà, là c'est cool, franchement ça fait plaisir. La première planète va être Mercure. Pourquoi Mercure? Parce que Mercure déjà c'est une planète qui est vraiment très très proche du Soleil. On fait un petit tour évidemment, puisqu'il n'y a pas de haut et de bas. On s'en approche doucement, vous voyez le point qui se rapproche. Bienvenue sur Mercure. Alors le Soleil est vraiment pleine balle là, on est... il tape et il fait mal aux yeux, hein. Voilà, on approche doucement pendant notre périple, on approche doucement pour se poser sur la limite d'ombre sur laquelle on va pouvoir assister au coucher de soleil sur Mercure. Quand on regarde, elle a été tellement frappée par tous les astéroïdes, regardez-moi ça, tous ces cratères là qui sont là. C'est quand même excellent. Donc, on arrive tranquillement sur Mercure, vous voyez, on va s'approcher doucement pour qu'il puisse charger tranquillement les textures. Normalement, je suis resté sur... je devrais être resté sur quelque chose d'assez propre. Nous y voilà. Donc on a un bouton qui est plutôt bien fait sur ce logiciel, qui nous permet de jouer avec le temps en fait. Ça nous permet d'accélérer un peu le temps. Donc voilà, là j'accélère, vous voyez. Là on a accéléré simplement les secondes, mais on va pouvoir accélérer également les minutes et les heures si on veut faire un cycle rapide. Wouh, regardez-moi ça. Excellent, on tourne en même temps que la planète. On va modifier quelques paramètres de manière à ce que ça éblouisse moins au niveau du soleil ici. Donc au niveau des settings, c'est bien d'avoir, voilà, on a le petit rouage ici, on va dans options. Et à partir d'ici, on va pouvoir regarder au niveau du soleil, voir ce que ça donne. Alors la luminosité, elle était pas mal, je pense que je peux la laisser comme ça. Le gamma, regardez-moi ça. Là c'est pas mal là, vous en pensez quoi? En plus il y a les petits rayons là du soleil qu'on voit qui passent. Là c'est bien, là c'est bien. Là on n'a pas besoin de grosses lunettes de soleil. Alors là on a la possibilité de réinitialiser, ça c'est cool, hop, voilà j'ai réinitialisé, mais ça n'y est pas partout. Si vous allez dans style visuel, vous n'avez pas forcément de bouton réinitialiser. Ce qui fait que quand vous faites une modification, ici, vous avez besoin d'y retourner plus tard pour pouvoir effectuer les modifications de nouveau. Voilà, on est bien, et après on peut recommencer. Anamorphique, vous voyez, on vient remettre une deuxième couche en fait de filtre qui nous permettent d'affiner en fait, waouh, regardez-moi ce cercle là, c'est quand même pas mal ça. Donc finalement, on peut s'imaginer un coucher de soleil comme on le veut. Waouh, regardez, regardez. Vous avez vu un peu les flammes du soleil qui s'envoient comme ça? Ça c'est beau, ça c'est beau, ça c'est magnifique. On aime, on aime. Et on va arriver dans un tournant. Je voudrais rejoindre l'autre rive avant que le soleil se couche. Là, on est vraiment au plus près. On atterrit en douceur. C'est unique, complètement unique. Désormais, nous avons pu voir un joli coucher de soleil sur Mercure, voir ce que ça donnait. Donc moi, je propose qu'on aille directement sur Neptune. Voilà, où nous allons aller pour notre deuxième coucher de soleil. Donc on va quand même noter les planètes dans le petit onglet qui est juste ici, pour qu'on puisse s'y retrouver, sinon on va être complètement perdu. Voilà, on arrive vers Neptune avec Protée et Triton, qui sont les lunes qui gravitent autour de Neptune. Hop.
ainsi que des astéroïdes qui se baladent également, hein, on voit ça. Donc on va rejoindre Neptune. Voilà, et nous sommes fin prêts pour réaliser le deuxième coucher de soleil sur cette planète. Je propose qu'on commence tout de suite à faire les pré-réglages pour notre nouvelle observation. Alors le duality peut être sympa, vous voyez, à employer tout de suite. Et là, si on met un deuxième duality, ça donne quoi? On a moins de reverb par rapport aux images. Là, on est sur quelque chose, une image beaucoup plus froide en fait, si on regarde. Hop. Moi, j'aime bien quand même Astroniki 2. Et bien écoutez, moi je pense qu'on est prêt. On est prêt pour observer ce magnifique coucher de soleil et coucher de galaxies, hein, peut-être, sur Neptune. Vous voyez, on se déplace très lentement, on peut le voir avec les petits cercles lumineux qui nous arrivent tout droit du soleil comme ça. Et là on y passe, on a l'impression de passer sur un moment complètement énorme. Et la musique nous met bien dans l'ambiance, elle nous met bien dans l'ambiance. C'est dommage que j'ai pas Neptune en Full HD. Je sais qu'ils proposent des DLC disponibles à l'achat pour avoir certaines planètes telluriques en fait en HD directement. Mais je ne les ai pas pris encore pour le moment. Pour l'instant, je me contente en tout cas de ce que le jeu propose de base. On y arrive sur ce coucher de soleil. Regardez-moi ça. On y arrive. Je vais pas accélérer. J'ai envie d'accélérer parce que j'ai envie d'y arriver tout de suite. Mais je vais pas accélérer parce qu'on est là pour profiter de ce mélange de couleurs. Et nous voilà sur notre premier coucher de soleil sur Neptune. Il arrive pile à l'horizon. Notre soleil que l'on a complètement redéguisé pour avoir un visuel différent est en train de se coucher. Ça y est, vous avez vu la barre? D'un coup, paf, ça s'est arrêté complètement d'un seul coup. Il a passé l'horizon. La planète est tellement lisse et plate que la lumière n'a pas le temps de s'accrocher à des reliefs divers. Et là, elle est complètement envahie par les ténèbres. Il ne reste plus que ce fond de galaxie qui illumine le ciel. Vous imaginez avoir un coucher de soleil comme celui-là, avec la galaxie en fond si clairement visible? Ce serait complètement énorme. Mais là, laisse tomber, je crois qu'il y a des nuits blanches sur nuits blanches juste pour regarder ce spectacle magnifique. On voit encore les anneaux qui transpercent, c'est incroyable. C'est vraiment super beau, ce logiciel est vraiment top. Je sais pas ce que vous en pensez, mais moi je prends à chaque fois des claques visuelles avec ça, c'est énorme. Alors malheureusement, j'ai vu que dans les vidéos précédentes, quand je m'approchais d'une planète, ça buguait un peu. C'est un peu dommage. C'est un peu dommage parce que moi j'aimerais vous apporter une fluidité vraiment optimale. Et pourtant le PC a vraiment les capacités de faire tourner. Alors vous voyez là on est en ultra. On peut voir, vous voyez, une sorte de petit cyclone. Et là, on n'est pas en HD. Mais quand on est dessus, on peut voir voilà, les petits cyclones dessus. Bon, ça éblouit un peu, je vais m'écarter. Vous voyez les rayons? La lumière qui rayonne. Attendez, j'ai envie d'essayer un truc. Vous voyez, quand on se déplace, c'est beau. C'est joli comme ça. Et il y a une petite galaxie là-bas qu'on voit grâce à nos réglages. Et ça, c'est quand même magnifique. Wow. Doucement. Elle est belle Neptune, hein. C'est une jolie planète, hein. Franchement, honnêtement, je sais pas ce que vous en pensez. Et si on peut ralentir un peu. Je voudrais m'approcher tranquillement de ces anneaux. Et hop. Wow. On est trop près, on ralentit. Voilà, on y arrive. Ah, wow, j'ai fait un zoom. C'est pas ce que je voulais faire. Regardez, on est actuellement en plein sur les anneaux de Neptune qui se trouvent juste ici. On est dessus, c'est très très fin. Et vous voyez la vitesse à laquelle ça tourne. Bon là, on est à une vitesse... on a le temps x10. Voilà, échelle du temps x10. Échelle du temps x10. Si on se remet sur l'échelle du temps classique... Échelle du temps x1, les anneaux tournent très très vite. Ils viennent se noyer dans la galaxie et ça vient même faire un voile qui vient cacher le soleil de cette manière-là. Si on accélère le temps, les anneaux ne bougent pas. La planète tourne, mais nous conservons cet même emplacement par rapport au soleil. Et regardez, ça y est, le soleil tourne.
les anneaux n'ont pas bougé. Donc, on peut voir, hein, si vous voulez, un petit coucher de soleil vu de ces anneaux de Neptune. Regardez la vitesse avec laquelle tourne cette planète, c'est incroyable. On voit les petits astéroïdes qui passent autour. Et là, on va voir un coucher de soleil vu des anneaux de Neptune. Si celui-ci fait bien la trajectoire escomptée, bien sûr. Évidemment, on va accélérer un peu. Oui, ça va être bon. On ralentit, on ralentit, on ralentit. Voilà, le temps est gelé. Hop, on accélère un peu, histoire que ça passe dessus. Et là, on s'en approche. Attention les yeux. Oh, regardez, regardez, ça illumine. C'est incroyable. Paf, terminé. Bon, allez. Hop, next, prochaine planète. Nous allons nous rendre ailleurs dans notre système solaire. Nous nous rendons sur Saturne. Et nous allons essayer de faire de meilleurs réglages, les plus beaux possibles, puisque Saturne, c'est vraiment l'image que j'attendais. Je vais découvrir ça avec vous. Et nous arrivons sur Saturne. Enfin, c'est cette planète que je voulais absolument voir en tant que coucher de soleil, car ces anneaux sont d'une beauté majestueuse, je trouve. On va se trouver un petit coin sympa pour pouvoir observer notre dernier coucher de soleil. On a une belle vue sur les anneaux de Saturne, hein, actuellement, là, et puis le soleil qui se cache derrière. Donc il va falloir trouver au maximum quelque chose qui puisse nous donner une très belle photo. Là, comme ça, c'est plus naturel, vous voyez. Là, j'aime bien, c'est pas trop chargé. Alors, qu'est-ce que ça donne? Un coucher de soleil sur Saturne. On y arrive, coucher de soleil avec les anneaux de Saturne. Et le soleil disparaît. Et éclaire quand même les anneaux. Finalement, ça réverbe en fait sur les anneaux la luminosité. Du coup, il fait pas totalement nuit. Ces anneaux doivent réfléchir en fait la lumière qui passe à travers le soleil. Donc ça doit être un spectacle complètement magique. Franchement, honnêtement, ça va être ouf. Là, le soleil passe sur les anneaux, il éclaire les anneaux, et il va se cacher derrière, tout en gardant une certaine luminosité à travers les anneaux de Saturne. Et voilà, bah écoutez, aujourd'hui on aura fait le tour sur les différents couchers de soleil que l'on peut observer dans notre galaxie. Il y a tellement à explorer dans tout cet univers, et vous l'avez vu dans la première vidéo, on peut explorer chaque point que vous voyez actuellement à l'écran, et là-dessus, eh bien, croyez-moi, on a tout le temps qu'il nous faut pour découvrir tout ça. Donc encore merci d'avoir regardé cette vidéo. Vous pouvez naturellement laisser un like et vous pouvez aussi vous abonner pour voir les prochaines vidéos qui vont sortir dessus. Il y aura plein d'explorations sur Space Engine, plein de choses à découvrir. J'ai ouvert récemment une chaîne Twitch sur laquelle on peut éventuellement faire un peu de Space Engine. Si vous voulez qu'on explore l'univers ensemble, c'est tout à fait possible. Je vous mettrai le lien de la chaîne directement dans la description. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires si vous avez envie qu'on fasse un live ensemble pour aller explorer différentes planètes ou simplement se perdre dans l'espace. Donc voilà, n'hésitez pas à m'en faire part dans les commentaires. Et moi, je vous dis à la prochaine. Ciao ciao!